баланы тәрбиелеп. Мынау 15 мың шалбарын әшекейлеген 1 миллиметр, бұл соның негізінде жасалған мынау реконструкция, енді ғылыми реконструкция. Құрметті қауым, бүгін баршаңызбен тарихи маңызы зор Семейдің төрі. Академия ақын шығармашылығын жүйе жас ұрпақтың санасына сіңіру үшін жадыгер жол ашатыны анық. Ардақты ағай, парасат пайымына бойлы, өркениетті қоғамның сынау жолда ақын мұрасын зерттеу. Себебі орыс тілінде цельдар мен зиялы қауымға маңызды міндет жүктеледі. Осы мәртебелі президент Абайдың пәлсапасы әрине оңай емес.